armsad sõbrad! Mul on väga hea meel teiega täna kohtuda ja me oleme täna Tartus ja kohe-kohe saab alguse üks väga vägetäis intekas siin Pallase hotellis. Tere armas, Stella Shakti! Tere armas, Meri! Ma algatuseks küsin sellist asja, et mis sa arvad, et kui me võtaksime skaalal 1-10, et millises vaimses tervise numbris praegu võiks Eesti inimene olla? Millises ta võiks olla? Mm-hmm. Võiks olla 11, võiks olla, kui oleks soovi ja tunnet inimesel endaga tegeleda, siis tegelikult siin on nii võimsad energiad juba kohal. On vaja lihtsalt aeglustada, võtta paus. Ja kellel on isu, need ka sellesse väga kõrgesse sagedusse väga ruttu jõuavad. Aga kus ta täna on, see number? See sõltub väga palju indiviididest. Ja mitte ainult siin Eestis, aga üleüldse siin planeedil on ju selline tendents, et on just kui väga mitmel eri sagedusel elavad inimesed segi läbi. Tihti peale ka samades perekondades on väga vastandlike huvidega, väga vastandlike soovide ja suundumustega inimesed. Ja see kõik teenib tegelikult ühtsust. Et ma ei paneks siin mingisugust sellist harjukeskmist, et vaata, eestlane on sellises kohas. Ma ütlen, eestlane on väga kõrges kohas võrreldes väga paljude muude riikidega. Sest et siin on inimesi, kes on tõesti kuldajastu valguse kohale toojad, väga kõrges sageduses meistrid, väga suured hinge tasandi teejuhid, väga vanad hinged, kes enamasti tulevad väga madalast sagedusest. Miks? Selleks, et on tarvis tõsta planeedi võnke sagedust. Me oleme kokku leppinud enne, kui me siia kehastusime, et teeme selle töö ära, tõstame selle planeedi kõrgsagedusse. Ja seepärast ei olegi tähtis, kus me eile olime või kus me täna oleme. Küsimus on see, kuhu me sihime. Sest see, kuhu me sihime, mida me taotleme, mille nimel me kõike seda teeme, mida me teeme, see määrab ära meie elu kulgemise. Ja kes teeb oma töö ära, tõuseb väga kõrgesse sagedusse. Et just nimelt väga suured meistrid on sageli väga madalates energiates sündinud või kogevad praegusel hetkel ülisuuri väljakutseid, sest elu kutsub meid välja sellisest automaatsest koorikust, nagu munakoor võime ette kujutada, et väga paljud inimesed võivad tunda, et mina olen siin mõnusas, mugavas, polsterdatud oma maailmas, mul on selline turvaline, mul on okei ja seal väljas, jah, seal toimuvad mingid asjad, mul on siin okei, ma kuidagi olen sellise ruumi loonud. Ja siis tunned, et aga ma ei mahu enam siia ära, ma ei taha tegelikult seda igavat, seda turvalist elu elada, tegelikult mu hing kutsub, ma tahaksin olla midagi enamat. Mingi kummaline nagu helin on kõrvus, mis kutsub, et tule minu poole. Ja siis sa ei saa arugi, kuhu poole, mis ma pean tegema. Ja siis tekib selline munakoore avanemise efekt. Vahete vahel on see inimestel suure krahina. Kui ise seda koorikud katki ei tee, kui oled kokku leppinud universumiga, et võt, sinul on aeg nüüd kooruda selles kehastuses, tule täiesti puhtasse valgusesse, armastusse, siirusesse ja tõesse välja. Ja sa seda ise ei tee. Usu mind, elu tuleb appi. Et sellepärast ma soovitangi inimestele, et ei jääks ootama, kuni elu nii kõvasti raputab, et sa enam ei kannata olla. Vaid hakkad vaikselt varem juba huvi tundma, aga mis veel on võimalik? Ma ei ole lihtsalt siin see luust ja lihast olend. Mul on missioon, mu hingel on mingi kutse, mingi ülesanne.
midagi me oleme tulnud ju koos ja looma, eks ole? Just, sa tegeled energiatöödega juba ju väga pikka aega. Jaa. Kus sinu alguse sai? See on selline huvitav küsimus. Mul on tunne, et kui me taipame enda igavikulist olemust, see on alguse ja lõputa. Ma ei tea seda aega, kus ma ei oleks olnud see, kes ma olen. Ma ei ole ennast ära kaotanud. Ma olen olnud endaga kontaktis. Minu hinge ülesanne on aidata väga võimsatel, väga vanadel hingedel tulla vanadest mustritest uude. Et see on minu hinge omapära olnud, et kui algallikast hinged väljuvad, kes tahab, võib siis lugeda ka Michael Newtoni hingerännaku raamatut näiteks, kes soovib teada saada hinge küpsusastmete ja arengute ja faaside ja kõige kohta, siis minu hing, nii palju kui mina olen seda näinud, on läbi kõikide elude olnud sellises kummalises rollis. Ma olen olnud teadlik sellest valguse olemusest. Ja siis vastavalt sellele, kuhu ma olen sündinud või mis lugu või mis mäng toimub, siis ma olen jaganud seda ja kui palju siis seda vastu on võetud, eks ole. Et eks on olnud ka pimedamaid aegu, kus ma olen hakanud endas kahtlema, kuna ma olen aru saanud, et inimesed ei saa päriselt aru, kes ma olen. Ja siis on tekinud tunnet, aga äkki ma siis ei olegi see, kes ma olen arvanud, et ma olen. Aga ikka päeva lõpuks jõuame sellesse kohta, et kui ma olen endale truuks, endale kindlaks, siis ka inimkond hakkab seda mõistma ja nägema. Et iga üks saab enda sees ära tunda, mis tema hinge roll ja hinge missioon on. Ma olen viimasel ajal hakanud mõtlema seda, et üks asi on kuulda, lugeda, see on just kui teooria. Mm-hmm. Ja ka see on ilmselt inimese üks inimese õppimise osa, et loen teooriat, aga ühel hetkel jõuab nagu see praktika kätte. Mm-hmm. Ja mul oli üsna iljuti alles see taipamine, kus sa saad aru, sa ei ole nagu isegi selles voolamises sellest aru saanud, et see ongi nüüd minu elu osa. Et nüüd ongi nii, et ma olengi võtnud selle teooria nii enda omaks ja see oli nagu väga selline äge ära tundmine ja ega väga suur roll on selles ka sinul, ma pean ausalt ütlema, et ma olen ikka täitsa mitu aastat juba sinu info austaja, mida sa kanaldad ja sa mind väga palju aidanud. Suur rõõm seda kuulda. Aga sul on ka kindlasti ju väga palju õpilasi, kes tegelikult annavad sulle tagasi sidet. Jaa. Kuidas nende õppimine läheb? Ma arvan, et kõige parem tagasi side on see, kui inimene liigub edasi. Et minu missioon, minu roll ei olegi inimesi teadmistega üle koormata. Ja ma ei tee selle suhtes nagu sellised nagu kontrolltöid inimestele, vaid see, kui ma näen, et inimene astub oma missioonil, ehk ta on õnnelik, siis see on kõige parem asi, mis juhtuda saab, ehk ta leiab kontakti enda hingega, sest hing on rõõm. Rõõm ei ole lihtsalt tunne, mida me tunneme, siis kui me midagi võidame või järsku midagi läheb paremini, kui me arvasime, vaid rõõm on meie tuum olemus. Ja mida ma olen näinud oma õpilaste seas on väga paljud, ongi astunud oma hinge teele. Ma näen, mis on enesekindlus, tugevus selles, mida nad teevad. Nad jagavad seda, mida nad teavad ja oskavad. See on, ma arvan, kõige olulisem. Et me ei õpi ainult selle jaoks, et minul hakkaks parem ja minu perel on parem, vaid see, et kui inimene taipab, et see, miks me oleme siia tulnud, on selleks, et seda jagada, inspireerida enda eluga teisi, siis ma näen, et see ongi nagu see nii-öelda nagu saavutus või eesmärk. Et
miks mina siin olen. Et lihtsalt tulla öelda, et kallid valgusõed, et kallid valguse vennad, et suudate ka. Tuletame meelde, et me oleme sellesse kokku leppinud varem, et me hakkame mingit väga võimsat missiooni koos tegema. Et ma ei näe seda, et ma olen selline õpetaja, et ma näitan ülevalt alla, mina olen tark ja te ei ole teblulama. Te peate ikka nii palju seda harjutust enne tegema, enne kui te valgustunuks saate. Nagu paljud õpetajad räägivad, täiesti tõsi meel uskudes, ei noh, selles kehastuses. Ärge lootke, ei ole võimalik. No sa pead ikka seal põlvili veriste põlvedega käima palverännakul 56 tiiru. Ja ma saan aru, miks nad seda räägivad. Sest on paljud inimesed, kes arvavad, et nii saab kergendusse, nii saab valgustatusesse. Aga valgustatus ei ole mingi selline eesmärk. See on lihtsalt loomulik ja vaba olek. Ma julgen olla see, kes ma olen. Kui ma tunnen halvasti, tunnen hästi. See ei tähenda mingisugust lõpmatud, ma olen nüüd nirvaanas ja teie olete veel siuksed käkid. See ei ole see koht. Ja miks ma tahan sellest siin kohal rääkida, et minema pühkida see blokeering. Ja usaldada ennast. Jah, kõik väärivad seda. Kõik väärivad, üks kõik, kes sa oled olnud. Pätt, kaabakas, aus ärimees, täielik, valepomm, mis iganes. Absoluutselt kõik väärivad seda kergendust. Sest kui sellesse kogemusse välja tulla, siis sa näed kõige vajalikust, miks seda vaja oli, miks oli vaja seda rolli mängida. Ega mina ei ole terve elu mingi ingel olnud. Ma tegin narkootikume, valetasin, jõin alkoholi, suitsatasin. Ma ei tea, kõike, mida annab ette kujutada, väga ebamugavaid kogemusi. Võib-olla mitte kõike ei maksa nagu liialdada, aga ma tahtsin kuuluda. Ma arvasin, et see, kes mina olen, et see nagu ei kuulu siia. Ja ma arvan, et tegelikult see on väga paljudel inimestel. Et tegelikult see on üks muster, mida me tulime lahendama. Et praeguseks ma ei ole alkoholi, ma ei ole suhkurt, ma ei suitseta, nanana. Ja ma ei ole ka ennast pidanud mingisuguseks üli inimeseks, mul on kõik korras. Mul on omad asjad, millega mina tegelen. Omad õppetunnid, kõik asjad nagu, et ei maksa olla nii äärmuslik. Võtta asju lihtsamalt, vabamalt. See kõik on täiuslik. Kõik, kuhu inimesed on sündinud, see on täiuslik. Mida nad praegu kogevad, see on täiuslik. Need on lihtsalt nagu kaardid, mida elu kätte mängib, sest et elu ja sina olete kokku leppinud, et sa suudad selle koha lahendada ja vabastada. Kuule, aga see iseenda usaldamine, see on ikkagi ka üks päris suur õppetund. Mm-hmm. Et ma saan rääkida ju enda baasilt, et kui palju ka mul öelda, et hakka lõpuks ennast usaldama, hakka usaldama jälle. Just kui sa teoorias võtad selle nagu vastu, aga ikka on jube hea, kui keegi sulle midagi ütleb, kas keegi vaatab kaartidega või sa kasutadki inglite abi, sa palud Jumala abi, sa teed, et ainult mitte võtta ise seda vastutust. Mm-hmm. Et võt, see on ka nagu päris huvitav teema, et kui me nagu jõuaksime sinna maani, et inimesed päriselt hakkaks usaldama ise ennast protsessi, kus me nagu liigume ja oleme, see ei ole kerge. Kui sa ütled, et see ei ole kerge, siis see ei saa kerge olla. Ja, et ilmselt see on see õppeprotsess, et läheb nagu just kui juba kulgeb. Aga arvestades meie tänast seika, mis meil siin enne meie tänast filmimist oli, siis kui me ütlesid ära neli kaamerameest ja Stella ütles, pole hullu, me teeme selle asja ära. Ehk mina takerdusin sellesse eneseusaldusprotsessi. Sina läbisid selle väga hästi. Sina läbisid ka vaata, kus me istume. Eks ole lõptulemus on see, et me tegelikult läbi selle õpimegi. Üks minu lemmik asja ongi jälgida, et kuidas minu õpetajad või mentorid või eeskul või kelle käest mina olen õppinud ja keda ma armastan jälgida. Ma armastan seda vaadata, kui midagi läheb nässu. Sest kuulge, siis kui kõik hästi on, no kes ei oskaks olla õnnelik ja rõõmus ja õige nurgalt naeratada ja olla, eks ole. Et tegelikult elu seisnebki selles, et elu pakub meile võimalusi just läbi nende nihestumiste.
Ja täna ma laotasin siia need kaardid laiali. Kuna meil on siin selline ilus kanal nagu kuninganna ärkamine, mis mind nii hästi kohe kõnetas, sest et mina üheks oma elumissiooniks pean terviklikkuse taroo loomist. See on olnud mu terve elumissioon nii kaua, kui ma mäletan, et ma kaarte olen kasutanud. Me kohe hakkasid huvitama nende tähendused, et need ei ole lihtsalt selleks, et mängime potik noid, vaid tegelikult igal kaardil on oma energia. Ja see, mida me võime siis öelda, et on nagu väljakutse, see ongi see, kuidas printsessist saab kuninganna. Kuidas me õpime, et need on täiuslikud õppekohad. Need ei ole kohad, mida halvustada või endas pahaks mõnud, ma veel ei oska või miks ma nii olen. Vaid see ongi selleks, aga kuidas siis saab? Aga kuidas minu sisemine kuninganna tahaks olla? Ja niimoodi me koolitame ennast ja see on ilus. Selleks me siia planeedile tulimegi, et me saame läbi elu kogemuse targaks, mitte lihtsalt loeme raamatut, siis me võiksime seal pilve piiri peal istuda ka, muud kui loeme kõik läbi ja oleme jõudselt targad. Me tahame tunda, aga mis tunne on mitte teada? Mis tunne on kahelda? Mis tunne on sellest, et kui sa oled kogu aeg seal hingekodus, sa oled puhas teadvuse, tunnetuse kogeja. Sa tajud kogu aeg, ma olen puhas teadvus. Aga mis tunne on tulla maa peal ära unustada, et esiteks ma võin üldse midagi teada, unustamine, super lahe, see on hinge tasandilt vaadates mega kogemus. Me kõik oleme seda tahtnud kogeda, mis tunne on olulised asjad veel ära unustada, ma ei tea, kallima sünnipäev või ma ei tea midagi totaalselt tuntsuada, sest et hinge kodus, kui me oleme tuhandeid, miljoneid aastaid nagu inimteaduse mõttes, no igavikulise aja, siis see nii-öelda nagu vigadega kogemus, mis siin on, see pakub sellist küllastumist. Me saame just läbi nende duaalsuste maitsta, mis maitsekas elu on, nii nagu värvid, nagu lilladel on värvid. Mõtle, kui iga kõik lillad oleksid siin valget värvi, see oleks nagu aga roosad, heleroosad, nii kollakatoonid. Vaata, kui huvitavaks elu siis läheb, on ju. Tekib selline kunstilisuse tunne, et sa oled nagu oma elu kunstnik. Et su elu on nagu mingi pilt või maal või romaan või kuidas keegi tahab tunnetada. Ja siis niimoodi me saamegi tulla printsessi tasandist kuninganna tasandile. Ja kui me oleme kõik need nelja masti kuningannad ennast ühendanud, millest me nendes meditatsioonides siis ka hakkame sellist üheskoos rännakut tegema, siis kui me kõik need aspektid endas küpsusesse toome, siis meist saavad valitsejannad. Me oskame endas valitseda erinevaid aspekte. Me kasutame enda sõna, no näiteks mõõkade printsess. Talle meeldib vahel klatsida, kui ta nagu läheb oma selle sisetunde vastu. Hakkab oma sõnu lihtsalt loopima, lubab asju, mida ta ei taha teha, eks ole. Aga kui ta saab aru enda sõnaväest, minu sõnal on vägi. Võtab selle vastutuse minu vägi, minu sõna, mina loon sellega. Mida ma siis loon? Kas ma loon sõbrannade vahele? Väikse kiilu, et sinna saaks nagu midagi urgitsema hakata. Või ma loon vastupidi terviklikkuse. Loon ühendatuse, loon mõistmise, loon läbi kaastunde ja halastuse. Siis ta tõuseb kuninganna rolli. Mõõkade kuninganna oskab väga hästi oma sõna kasutada selleks, et läbi enda väljaandatud mustrite aidata kõikidel valgustatusesse tulla. Ja niimoodi on siis kõik neli masti on ju. Sauad, karikad, mõõgad, mündid. Ja kui ta ühendab need, temast saab valitsejanna. Ja mis juhtub, kui naise tuleb valitsejanna rolli? Mis sa arvad? Ma ei tea. Mis sa tahaksid, et see oleks?
siis võiks olla kõik täiuslik, õnne, särtsu. Mm-hmm. Ja täpselt nii ongi. Sest et siis ta lõpetab võitlemise tuaalsusega, usaldab. Ma näitan sulle seda kaarti. Mis tunne sul on, kui sa vaatad, mis tundega see valitsejanna on? Ta on väga rahulolev. Mm-hmm. Ta on tõeliselt rahulolev ja ta on ilmselt õnnelik. Ta rahul ise endaga. Jah. Ja ta usaldab elu. Vaata, ja, mis ja. Asendist ta on. Täpselt sellest, kõik tuleb ise mu juurde. Ja, mul ei ole vaja pingutada. Ma lihtsalt luban asjadel voolata. Ja me kõik tuleme, mitte ainult naised, sest tegelikult meestes on ka naisenergia. Et kui me õpime endas ületama madalad hoovused, mis on siis tahtmine kätte maksta, kellelegi viga teha, ise ennast karistada, ennast saboteerida, me ületame need tuaalsused, mis on meie hinge kokkuleppe olnud, et me tuleme siia ületama. Ja tuleme küpsesse olekusse. Tuleme sellisesse seisundisse, kus me kasutame oma sõna, mõttejõudu, oma tegutsemist kõikide kõrgeimaks hüvanguks. Hoiame oma mõtted puhtad ja kui tulevad isegi mõtted pähe, mida ei taha, et need manifesteeruks, sinna saame alati panna templi peale. Tühistan, tühistan, tühistan. Mina ei pea nende mängudega kaasa minema. Hästi tore ütlus on, et kui sul on vaenlane, sa tunned, et su elus on inimene absoluutselt nii lähed nagu pjuh, risti vastupidi, siis mida enesekindel inimene teeb? Ei võta mõõka, ei lähe sõtta, ei lähe. Öeldakse, et kui lolliga lähed vaidlema, ei saa aru, kumb see loll oli pärast. Ja, et istu maha, joota kuni vaenlase laip mööda ujub. Ehk siis, kui universum oskab nende inimeste ja situatsioonidega käituda, meie naistena eriti, mina tunnen niimoodi. Mina ei ole kindlasti mingi võrdõiguslane, mina tunnen niimoodi, et nii kaua kui mehed ei sünnita, me ei saa mingitest võrdsetest õigustest siin rääkida, eks ole? Et naise roll võikski olla rohkem selline unistaja, kes ütleb, kuidas ma tahan. Universum kuuleb seda, kõike kuuleb, mis me ütleme, absoluutselt kõike kuuleb. Ka seda, mida me kõva häälega ei ütle. Universum ainuke soov. See on hästi oluline koht. Ainuke soov on see, et ma tahan täita kõik sinu soovid. Väga ilus. See on, ma arvan, et see võiks olla kõikide naiste selline unelm, et kõik neid soove saaks täita. Aga tegelikult see sama ürituste sari kuningana ärkamine sai kunagi loodud sellepärast, et ma nagu tundsin ja nägin, et väga paljud naised on hädas, kes kõik tegelikult tahaks olla kuningannad, aga nad ei oska, ei saa. Palju on kindlasti seda põhjust, et nad ka ei tea, kuidas seda nagu teha. Mul on nagu nii hea meel näha nagu sind, et sa oled tõesti nagu suureks eeskujuks ülipaljudele naistele ja mina kuskil siin poolel teel. Aga ma arvan, et on väga palju naisi, kes neid kuulavad ja on treppi esimese lastmel. Mm-hmm. Et mis võiks olla neile see kõige esimene soovitus? Jah, väga hea küsimus. Vaatan, kas mul on see kaart siin. Kui seda illustratsiooni vaadata, siis ma ütleksin nii, et võib-olla paljud naised ei ole mitte isegi esimesel astmel, vaid on üldse trepile selja keeranud. Mis see siis tähendab? Kui elu nügib sind, sul on vägivaldne suhe või sa tunned ennast halvasti, tervis on käest ära ja sulle tulevad soovitused. Hakka mediteerima, leia abi, otsi kedagi, kellega sellest rääkida.
ja inimene seda ei tee, siis ta isegi ei hakka mitte treppi mööda minema enda uue elu suunas, vaid tegelikult ta on keeranud selja ise endale. Et olen ka ise olnud vägivaldses suhtes, oskan oma kogemusest rääkida, et sellised kogemused tulevad, kui inimene ei ole enda teele asunud. Ta ärkaks üles enda väele. Ja mida suurem ohvri tunne inimese elus on, seda rohkem tegelikult elu suunab enese eest seisma, mida sageli kodudest kaasa ei ole antud, sest on öeldud, sina oled lap, sina pead tegema nagu meie ütlema, sa oled mõtetu, me ei kuula sind. Et siin tuleb hakata tegelema oma lapsepõlve teemade tervendamisega ükskõik, mis sellel hetkel inimesele sobilikuim tundub. Ma pean ausalt tunnistama ja ütlema siin kohal, et mina sain kunagi väga palju abi läbi narkootikumide, aga see on väga libe tee, kuna see, mis siin Eestis liigub, ei ole puhas. Et isegi kui looduslik asju teha, sageli ei osata neid õieti teha, ei osata doseerida. Seega, see on nagu üks aspekt. Teine aspekt on see, et praegu see aja energiad on niivõrd kõrged, et ei ole vaja enam tarvitada antidepressante tegelikult. Ei ole tarvis teha narkootikume, juu alkoholi, sellepärast, et inimesed on suutelised palju kiiremini saama kontakti enda südamega, kui ka 10 aastat tagasi. Inimeste ärkamine võib toimuda sisuliselt silmapilkselt. Kui vanasti oli vaja nüüd nagu suuri blokke eest ära, mis iganes vahenditega vabastada, et inimene tuleks sellest klammerdumisest välja, siis praegu ei ole enam nii suguseid suuri protsesse vaja teha. Et tuleb leida õiged vahendid. Ja mina olen tõesti kindel, et inimene, kes on hädas, tegelikult elu on talle juba öelnud, sest et 10 aastat tagasi, kui ma rääkisin mediteerimisest, ma üritasin ajalehtidesse saada väikestki artiklid selle kohta, et maailma kuulus heategevusorganisatsiooni juht tuleb Eestisse jagama enda tarkust, kuidas tulla stressist välja. Mind saadeti lihtsalt purele. Konkreetselt põhimõtteliselt ainult vist oli keskus Juku-Kalle Raid. Oli see, kes oli nõus artikli avaldama. Siis praegu võtaks kõik, mis jooga ajakirja või naiste ajakirja oli lahti. Kõik on jooga, meditatsioon, teadlikusharjutused, hingamisharjutused, sabaharjutused, kõik asjad on ju. Ehk siis sul on juba näidatud, kes seal on treppi all osas. Siin kutsutakse kogu aeg tegele endaga, tegele endaga. Ja võibolla inimesed arvavad, oh, see on nii raske, see on nii tööd, ma ei viitsi. Või mul ei ole aega. Aga kui sul on aega seriaale vaadata, sul on aega Facebookis istuda, siis sul on aega ka võtta see kas või 10 minutit päevas, mis ei ole üldse pikka aeg. Võtta lahti taotluste raamat, võtta lahti mõni veebilehekülg, võtta lahti juhendatud meditatsioon. Need on ka tasuta praegu ka minu YouTube kanalil nii palju, nii et tegelikult on nii. Kes tahab elus edasi liikuda, leiab võimalused. Kes tahab kannatada, leiab vabandused. Just, seda ma tahtsingi ka ütelda. Ja teine asi on, või kolmas asi siis ilmselt, on see, et kardetakse ka muutuseid. Et ühtepidi on ju mugav olla selles ohvri rollis ja mulle tundub, et seda ohvri rolli võetakse ka väga kergesti ju. Mm-hmm. No tegelikult see on ka aru saada, kui on ikkagi valus, siis ei tasu öelda, mul on sellest savi. Et üks asi on tunda ära, et ma tunnen ennast ohvrina. Ja teine asi on, kas ma siis võtan midagi ette. Kas see on siis nüüd nagu see, kui ma võtan midagi ette, see on siis juba ikkagi järgmine level, kus on nagu see valu tase nii suur, et ma lihtsalt rohkem enam ei jaksa? Ma nii tahaksin loota, et naised ja üldse inimesed ei jää sellele lootma, et valu läheb nii suureks, et ma enam välja ei kannata. Aga paraku see varasemate generatsioonide inimestel väga palju nii on. Ma ei taha siin mingit nagu numbrit tõsta, passinumbere loe midagi, aga ütleme, et praegu saja noored, kes on nüüd sündinud 2000 ja peale seda,
nad on juba nii tundlikud, et selliseid asju, mida meie omal ajal olime suutised välja kannatama, leppima, sest et me ei tea, kas midagi parematult see ongi võimalik. Siis praegu noored enam ei ole nõus ja meil on vaja õppida noortel käest tegelikult seda, et me ei nõustuks. Me ei nõustu olema siin, kus on külm, kus on ebamugav, kus on raske. Me ei ole nõus sellega. Ma ronin sellest august välja. Ma valin sellest august välja tulla. See peab tulema otsus. Just. Ma olen seda väga nõus, et noortelt on täna palju õppida. Mm-hmm. Et me oleme tõesti, mulle nagu tundub ka sellises ajajärgus, et vaadata neid. Ja see otsus, see on ka minu mõelest võlusõna vist elus edasi liikumisel. Mm-hmm. Kindlasti. Et ma otsustan nüüd ja ma lähen. Et see on väga vinge, aga kuidas see otsuse sõnastamine siis nagu käia võiks, kui me jälle mõtleme, et meid vaatab äkki täna ka selline inimene, kes ei kuulebki seda teemat esimest korda. Mm-hmm. Esiteks on tarvis, et meil on tahe. Kui me lihtsalt räägime, ma tahan seda, tegelikult me ei mõtle seda. See ei tule südames, see ei tule tundega, ma tõesti sooviksin seda. Siis on nagu siukene nagu leige vesi. On, ei ole, siukene ära jahtunud, supp ei taha seda enam süüa, on ju. Et tuleb lihtsalt võtta rahu, et ilma rahuta, kui sünnib otsus rahutusest ja vihast, ka see ei ole... See ei kanna pikalt edasi, sellega tulevad ajutised lahendused, mis tuleb sageli ümber teha. Selleks, et taotlus hakkaks tööle, on tarvis võtta korraks aeg maha, olla ise endaga ja vaadata, mis elu ma nüüd elan. Kas see on see elu, mida ma tahan elada? Ja kuidas me saame aru, et me ei ela sellist elu, nagu me tahame elada? Sest inimene otsib kogu aeg pidevalt midagi teha. Ma vaatan mingit seriaali, ei ma helistan, ei ma tegelen toataimedega, aga ma hakkan kassiga tegelema, ei nüüd ma hakkan seda tegema, ma hakkan toda tegema. Ehk siis nagu on selline hektiline, ilma sihita olek. Ehk selleks, et naisenergia saaks... Võide puhkeda on tal tarvist, mida meesenergiat, kes hoiab. Mis ei taadi, et kõigal naisel peab olema mees, kes tal ümber kinni hoiab. Vaid naise enda sees tugev meesenergia. Ja meesenergia vaatab asju rohkem emotsioonideta. See on ka selline mõõkade kuninganna üks oskus, et ma vaatan olukord ilma draamat tõstmata. Mitte see, et missugune elu mul on, ma ei suuda sellele isegi mõelda. Võtan selle pitsi viina, ei ma teen selle suitsu, ei ma teen selle. Et see on nagu naisenergia, millel ei ole meesenergiat teda hoidmas. Kui meesenergia sisemine rahu, mis on keskmes olek rahu, siis... Naine saab vaadata, okei, ma olen elanud paanikas, tunnistan seda. Ma olen olnud täielik draamakuninganna, lahe, annan endale sellest Oskari. Olen olnud meeleheitel, ma ei ole teadnud, mida peale hakata, olen olnud ohver. Okei, mis nüüd edasi teha? Äkki mul oleks hea uurida mõnelt inimeselt, kes on sellisest kohast välja tulnud. Kuidas ta seda tegi? On see mingi inspireeriv raamat, mõni video, näiteks praegu see video siin, eks ole. Mina olen täielik drama queen kunagi olnud, aga ma muidu ei oskaks neid asja rääkida. Ma olen omas nahast nagu seda kõike saanud elada läbi. Ja leida enda jaoks sobilik eeskuju, õpetaja, mis iganes, kes iganes sind inspireerib. See võib olla ka... Lähed õue, vaatad, kuidas lill kasvab. See võib ka väga inspireeriv olla. Okei, tuul lükkab teda siia sinna poole. Ta ei lase ennast sellest häirida. Okei, mingid puud ka. Sügisel on lehed kukuvad maha.
nagu inimestel mingi eluperiood saab läbi, okei, aga kevadel tulevad uued lehed. Et me saame õppida kõigest, mis meid ümbritseb. Aga et see otsus, mina tahan paremini elada, see saab sündida näiteks läbi selle, et vaata, et keegi elab nii lahedalt. Siis ma tahaks ka niimoodi elada. Ma olen nii kode. Siis sellasemale teada selles, ma olen nii kode. Pange see pilt ära, ma panen selle video kinni. Ma ei taha rohkem seda vaadata. Vaatad, aga mis mulle siis selle inimese juures meeldib? Jaa, kadedus tähendab ju seda, et ma olen ka selleks suuteline, mis mulle meeldib. Aga kuidas ma seda saaksin? Mida ma saaksin teha? Ma tahan ka. Ja võt siis, kui sa ütled, ma tahan ka. Siis see juba hakkab käivitama selle, et sa hakkad nägema võimalusi võimatuste asemel. Ehk siis lühidalt kokkuvõttes lihtsalt hakka tahtma. Sest lastel on sageli tahtmine ära keelatud. Võibolla mitte sinu, mitte sinu lastel, aga paljudel lastel on keelatud asju tahta. Ega raha puu otsas ei kasva, ega kõike head korraga ei saa, pill tuleb pika ilu peale ja kõik need lollused, mida me vana rahva tarkuseks oleme pidanud. Mina arvaksin ja julgeksin päris selgelt praegu öelda seda, et meil on vaja uue aja tarkused võtta väga paljude vana aja tarkust asemele. Esiteks, kui head asjad tulevad siin uue aja energias, kui hakkab hästi minema, läheb kõiges hästi. Kui hakkab hästi minema, hakkabki alati hästi minema. Ja pill ei tule mitte pika ilu peale, vaid pill tuleb kui hakkad bändi tegema ja siis tulevad teised ka oma pillidega kohale. Ehk siis meil on vaja need ära rookida enda seest ja selleks ma olengi loonud siis erinevad e-koolitused, et inimene saab läbi erinevate elu aspektide, mida ta nagu nii kasutab, ennast tõsta kohe uue energiasse. Näiteks, kellele meeldib unenägusid vaadata, tulgu õppigu teadliku unenägemist, kellele meeldib intiimsuhtes läbi seksuaalsuse ennast tunda, väljendada endast seda avada, õpib üha seksuaalsuse praktikaid, see aitab sul vabastada need mentaalsed blokid. Kui sa oled tuntud ja teatud tõde, see on selline, et naistel 90% emotsionaalset tasakaalutust, ehk kui inimene on tasakaalust väljas, tuleneb selles, et tal ei ole seksuaalenergiaga kõik korras. Ja väga tihti piisab juba sellest, et ei pea isegi partner olema. Ise avad endas selle mõnuse voo tagasi, nii et kes mis meetodiga tahab ennast aidata, nii et treppist saab tulla üles roomates, rullides, võib jääda sinna treppi esimesel astmele ka nutma, võib tulla tantsusammul, võib tulla elegantselt jalutades, nii et igaüks saab ise valida, kuhu ta ennast jätab, kas vabandustesse, või tõstab võimalustesse. Nii et otsus seisnebki selles, mille järgi sul isu on. Seda teed tuleb hakata minema, et rohkem kui see, et ma loen õpikust, kuidas ma pean midagi tahtma ja siis see nõid ütles ka, et niimoodi tuleb tahta. Tuleb usaldada enda spontaanset vookusest, meie sisetunne juhatab kõige paremini. Ja mina olen need taotluste raamatud loonud, mis on siis täna mu elu parim päev, soovin õnne ja nüüd kohe ilmub ka külluse raamat inspiratsiooniks, et me õpiksime kasutama sõnu hüvanguks, mitte enda alla surumiseks. Et taotlus peaks olema kindlasti alati jaatav, positiivne, aitäh, et ma saan kogeda. Ma väga hea taotluse algus, aitäh, et ma saan kogeda ja siis lisada sinna juurde, mida sa kogeda soovid, sest kui sa ütled, ma rohkem ei taha, siis universum ei kuule seda, et sa ei taha, vaid ta toob seda, millele sa keskendud juurde. Mulle endale tundub ka, et üks selline olulisem asi ongi ka, mida sa nimetasid, just see lõpuks hakkama usadama elu, seda voolamist, kus sa oled, okei, läheb nii, aga noh, see ka nagu ei saa olla nagu lihtne ja siis ma aegalt istun lihtsalt kuskil jõe ääres või vaatan seda voolavat vett ja noh, seal on mingid kivid või asjad ees, et noh, et tegelikult see on nagu nii sarnane eluga. Jah. Et aga jah, et nagu sinna nii
jälle sinnani jõuda, no seal sa ilmselt peaks olema juba esimesel trepiastmel, et noh, hakkama nägema, aga tegelikult, noh, et kuidas nagu loodus pakubki sulle, et kui see on nagu peegeldab sulle nagu seda vastu, et kui sa ise võibolla ei leiagi enda sees seda ülesse, siis sa avastad kuidagi nagu looduses selle pildi, mis loodus sulle või tahab öelda või mis sul on praegu aeg taipamiseks. Jaa, ma olen väga nõus. Tegelikult inimene ongi ju looduses elam, eks ole. Ja need probleemid või väljakutsed sageli ongi sellepärast, et inimesed ei ole piisavalt loodusega kontaktis, et ma olen sinuga täiesti 100% nõus. Aga uida, kui sa jälle tõid selle esimese trepiastme, siis ma mõtlesin sellele ka, et see on hästi selline ilus kujund. Mulle see kujund väga meeldib, aga mõnes mõttes see võib olla natuke ohtlik kujund. Selleks, et võib tekida peas mingi arvamus, mul läheb nii palju aega, ma ei tea isegi, kui vaki mul on mingi 500 aastat, ma ei jõuagi nii palju käia. Et tegelikult rohkem kui aru saada sellest, kus sa oled olnud, on keskendud sellele, kes oma tuumas oled, kes oma sees oled, kes sa oled enda tuum olemuses, sest et see on mõistus, kes tahab luua struktuurid ja mingisugused ütleme, vormid, kuidas asjad peavad toimuma ja hakkab looma nagu plaane ja 5 aastaku plaane ja võibolla siis 20 aasta pärast on valgustunuks või ei, siis 30 aasta pärast, mul ei ole praegu aega iga päev endaga tegeleda. Et see on jällegi selline mõistuse trikk nagu. Aga kui me tuleme rohkem südamesse ja ma soovitan kõikidel õppida enda südamega suhtlemist, see on kõige olulisem asi, sest kui sa oled südamega kontaktis, sa oled kohe valguses, sa võid vilistada kõikidele vaimsetele praktikatele sisuliselt. Sa võid kõik ära unustada, mis sulle räägiti või hästi tähtis abe megamees kuskil ütles suures keskuses, et võt niimoodi käivad asja. Et sa võid selle kõige ära unustada, sest su süda on algallikas. Algallikas on sinu südames, iga inimese südames on algallikas. Piisab sellest, kui sa suhtled südamega, sa räägid seda, mis su südames tuleb. Sellest piisab. Sa siis oledki, sa oled spontaanselt, koheselt, valguses kohal. Ei ole mitte mingid müüre, mida hakkame siis ikka veel lammutama ja siis on vaja nii palju teraapiat ja issu, mis mul lapsepõlves kõik juhtus, ma pean kõik nüüd ükshaaval läbi käima. Ei ole. Jaa, on küll nii, et tulen tagasi treppi juurde korraks, et tegelikult täpselt sama jut, mida sina rääkisid, aga siit treppi sellelt mündiküljalt, et tegelikuses ei ole mis sammult, et kui toimub mingi taipamine, siis sa võid ka võtta 100 aastat korraga. Jaa, absoluutselt. Ja võib ka teha sellise taotluse. Ma olengi kohal. Aitäh, et ma mäletan, kes ma tõeliselt olen. Ma olen oma väes, ma olen oma valitsejanna väes, ma olen püha, ma olen täiuslik just sellisena, nagu ma olen. Ma otsustan ja valin praegu olla puhas jumalanna väljendus siin planeedil. Ma ei pea teiste mängudega enam kaasa minema. Ma ei pea. On täiesti võimalik, et mõni inimene juba sellise taotlusega jõuab väga sügavale arusaamisele, taipamisele ja mäletamisele ja sellest piisab. Kellele sellest ei piisa, sest on nii sisse tambitud need vanad mustrid, siis on vaja hakata tegema tööd neuronite kajus. Ja mida see tähendab? Selleks, et midagi saaks inimese päris automaatseks oskuseks ja omaduseks, on vaja midagi praktiseerida, mida sa siis uue oskusena tahad, 21 päeva järjest. Et see on ka sellepärast, miks me maagilises reikis seda sama ise enda armastuse olemusega kooskõlas helisemist teeme 21 päeva järjest esimesel kursusel, ongi selleks, et inimene saaks selle oskuse enda tõeliseks olemuseks, enda tõeliseks oskuseks, ehk siis kui sa oled ennast harjutanud mängima nagu näitleja, sa oled nii rolli sisse elanud, et sa ei saa enam sealt, ma ei tea, Pipi Piksuke või Hamleti rollist, sa ei saa välja lihtsalt, mis on paljudel näitlejatel suur mure, mitte sisse elamine, aga välja tulemine rollist, siis olnud.
tühistame, ei ole enam mured, kõik saavad välja hästi rollidest. Aga kui sa oled nii harjunud mängima seda rolli, ma ei oska, ma ei saa, ma ei suuda, et siis on vaja ennast harjutada tulema tagasi iseendaks. Ehk siis valgustumine ei ole saamine kellekski teiseks, vaid kõik selle, kes oled harjunud endale peale võtma neid rolli, siis nende maha lükkamine. Et ma ei mängi, ma ei ole siin praegu see Pipi Piksuk, ma ei ole see Hamlet, ma ei ole see ka teine, aga kolmas, ma ei ole lihtsalt ema, ma ei ole lihtsalt naine, ma ei ole lihtsalt, ma ei tea, saatejuht või õpetaja või õpilane või ma ei ole isegi oma keha mitte, ma olen puhas teadvus. Lihtsalt tuleb harjutada sellest välja tulema. Selleks see reiki koolitus näiteks loodud ongi, et kõik, mis ma teen, õpetan inimestel on selleks, et kõige kiiremal moel tulla sellest vaevlemise agoonia mängudest tagasi sellesse, kes me oleme. Ja siis sa võid ka valida. Tahad mängida seda agoonia mängida, tahad näppu tulle panna, aga keegi ei keela. Et vahel on vaja olnud panna näppu tulle ka. Nüüd siis me teame, mis tunne see on. Printsessid õpivad ja saavad tulla see läbi sellisesse teadliku kuninganna olemasse. Tead sa just kui väga sujuvalt praegu juhatasid järgmisesse teemasse sisse. Ja need on meditatsioonid. Ja see sama teema, mis sa rääkisid, on siis minu jaoks selline valgustushetk olnud viimasel ajal, et kui ma olen nagu selles virvarris, aju on nii aktiivne ja ma üritan võtta aega maha ja panen su meditatsiooni peale, ma ei saa sellega hakkama. Ehk nüüd on need medikad saanud minu jaoks nagu indikaatoriks, et ma saan aru, kui ära ma olen. Mm-hmm. Et, ja aegajalt mul läheb 4-5 päeva, et ma suudan selle medika otsast lõpuni ära vaadata ja siis ma iga päev vaatan, kuidas mul täna läheb, et kui palju see aega võtab. Et tegelikult ongi niimoodi, et me ikkagi kaotame ennast nagu ära ja ma päris, et seda on veider öelda, aga ma olen nii tänulik selle koroona ajale, et ma isegi ei teadnud enam seda, kuidas siis nagu päriselt need asjad käivad ja see, kuidas ma nagu eriti siis avastasingi selle, mis tähendab minna päris meditatsiooni, mis tähendabki nagu unustada ennast ära metsas käimisel, juured maas, kanal üleval. See oli nagu lihtsalt nii täiuslik. Ehk saad aru, ma otsin seda nüüd kogu aeg. Ma saan, nüüd ma ju saan aru, okei, nüüd on jälle käest ära läinud. Aga see sinna tagasi saamine ei ole lihtne. Aga vähemalt ma nüüd tean, kuhu ma tahan nagu jõuda. Aga sinu meditatsioonid, need on super. Need on nagu nii täiuslikud minu jaoks. Kus need meditatsioonid sulle tulevad? Seda juhatab. Et on mitmed meditatsioonid, mida ma olen ka inimestega jaganud ja jagan jätkuvalt, on oma algupäralt muuses pärit ühes sellisest väga tunnustatud energiatöömeetodist, mille on loonud Peggy Phoenix Stubro. See on selline energiatöö, mida kasutatakse nii Venemaal kui Saksamaal, näiteks ametlikult taastusravis. Ehk siis perearstid kirjutavad neid seansse välja, kui inimene tunneb, et tal on juhe täiesti koos, tal on mingi traumaanud, hingeline, füüsiline, aitab kiiresti taastuda operatsioonidest ja ma olen õppinud väga palju erinevaid energiatöösid ja miks seda on vaja õppida, et mitte lihtsalt kanadeda, sest et me ei pea ise jalgratast leiutama. See, kuidas inimese energiat voolavad, seda me saame täiesti õppida ja kui me seda teadvustame ja teame, mida me siis ka oma õpilastega olen jaganud, siis me saame sellele voolamisele ise anda teatavaid taotlusi ja hoiakuid lisaks me saame ära kasutada oskust suunata oma energiat nii nagu me tahame. Aga selleks, et sinu taotlused ja energiat tasakaalustuksid, on vaja seda, et su energia voolaks õigesti. Sest kui on kuskil takerdumine, sa ei ole maandatud näiteks.
siis sa ei suudagi olla rahulikult. Et inimene, kes ei suuda rahulikult ühe koha peal olla, fitness, trenn, füüsiline töö, sport, liikumine, tuleb ennast ära väsitada, sest me ei saa ainult ühte poolust tugevdada. Et lähme ainult kõik sellisesse lõdvestumisesse. Et selleks, et saaks toimuda lõdvestumine, on vaja ka pingestatust, et oleks piisavalt pinge ja mitte ainult peas, mis sageli tänapäeva inimestel on, kuna on nii mugav vaata. Autoga sõidame, kõik on kodumasinad, me ei pea midagi eriti tõstma, tegema, oleme mingi lüpsamgid lehmi, eks ole nagu vanasti. Ju inimesed tegelisid suure osa ajast väga füüsiliste tegevustega. Ei lähe siin kartuleid võtma nüüd sügisele, nii. Et need meditatsioonid on sündinud läbi teadlike teadmiste, mida ma olen lihtsalt õppinud, kuidas panna energiat nii tööle, et see toimiks ja töötaks ja seda ma õpetan ka oma õpilastele. Ja siis lisaks lihtsalt annan ennast aegalt hästi lõdvaks. Ma tean, kuidas asjad õigesti tööle panna. Plus ma küsin, aga mida praegusel hetkel selles energiasageduses, kus me hetkel kollektiivin asume, kus ma oma teadvuse ruumis olen ja oleme, kõik oleme tegelikult üks. Et ma tunnetan, et kus me asume praegu inimkonnaga eestlastena, kes seda meditatsiooni saatuse poolt saadetakse siis kuulama. Ja küsin, mida siis vaja on ja siis teen lihtsalt nokka lahti ja lasen voolata, mis tulla tahab. Et ma kasutan mõlemad, ma kasutan teadlike teadmisi, ehk siis ma meesenergiat. Ja nagu ma ütlesin, siis see loob nagu sellise tugeva, turvalise ruumi. Ma tean, kuidas seda ruumi luua. Ja seejärel lasen oma naisenergial lihtsalt kõrgemal minal juhatada, mida parasiku siis tarvis on. Ja kus sulles nendega nüüd tõesti aegalt niimoodi, et see teema on nagu õhus ja siis tuleb see meditatsioon. Mm-hmm. Ehk alguses oli see nagu veider, et nagu sa kuulaksid kuskile, et just seda ma praegu ajan. Aga siis ma saingi aru, et ilmselt ongi info universumis ja see ei puudutagi mitte ainult sind, mind, kolmandat või viiendat inimest, vaid see puudutabki tegelikult paljusid inimesi, kes jaa, seda infot hetkel vajavad. Jaa, see ongi kollektiivne energia, ehk siis kogu aeg planeet Maa ka liigub kosmoses, me rändame päiksesüsteemiga, see on nagu meie kosmose laev sisuliselt, millega me siis reisime. Ja me oleme kogu aeg uues kohas ja kogu aeg toimuvad nihked ja vabanemised. Ja mida rohkem inimene tegeleb ise vabastavate praktikatega, seda lihtsam on tal selle uue aja energiaga kaasa voolata. Ja mida vähem inimene ise endaga tegeleb, seda ebamugavam tal hakkab, nii et nagu kes tahab, et tal oleks lihtne ja voos elu, tuleb lihtsalt hakata endaga tegelema, sest et see kuldajastu energia, kuhu me liigume ja kus me tegelikult juba oleme, mida me õpime kasutama, selle omadus on see, et inimene oskab ennast ise tervendada, ka siis, kui on juhtunud midagi, näiteks, ma ei tea, käib siin operatsioonil või midagi, ta oskab ennast kiirelt tasakaalustada või oskab tema kaaslane, tema pereliiged, et aidata. Ma arvan, et igas peres võiks olla vähemalt üks inimene, kes oskab teha reikit. Ja ausalt öeldes, nii palju kui ma olen ka tagasi seda enne kuulnud ja enda kogemusest võin öelda, et see, kui elada koos inimesega, kes oskab sind energeetiliselt aidata, mitte sõnadega, aga oma puudutusega, oma kohalolekuga. See on nii võimas. Kui naised seda teaksid, nad tuleksid kõik oma meestega koolitusele garanteerida. See, kui mees hoiab oma naist või ükskõik kellelgi on naine kodus, mis iganes pidi see on, eks ole. See on ülikogemus. See on see, mis aitab suhetel tõusta nii kiirelt valgustatusesse. Juba Osho rääkis sellest, et selleks, kui sa tahad, et sul oleks õnnelik toimiv suhe, hakkake mediteerima koos ilma ei saa. Mina ütleksin nii, et see kuiv, tuim mediteerimine ei pruugi kõigile sobida. Aga kui sinna lisada see reiki armastuse voolamine, see on magusam mis tahes magustoidust. Nõus,
Ma olen väga nõus, aga jällegi reaalsus on see, et naised on need tegelikult, kes otsivad lahendusi, et olla õnnelikum. Ja tihti peal on ju mehed need, kes nagu ei taha selle kõigega kaasa tulla. Ja siis tekib olukord, kus naine just kui läheb eest ära. See on huvitav, et sa seda kohta jagad. Iga üks kogeb oma reaalsust nii, nagu ta seda usub. Inimene, kes usub sellesse, et naised on nii ja mehed on naa, siis ta elab sellises reaalsuses, kus on nii. Minu reaalsuses on väga palju mehi, kes tahavad õppida, kes on ise tõstatavad initsiatiivi, et koos oma naisega neid asju teha. Ma tean ka mehi, kes absoluutselt täiesti ilma naiseta kõiki neid asju õpivad, harjutavad selleks, et kui ühel hetkel see naine tema ellu tuleb, siis ta on maailma parim armastaja oma naisele, ta oskab seda naist hoida. Et see on nagu uue aja uus suundumus on see, et tulevad väga teadlike suhete loojad ja kogejad. Et see on täiesti oma, et see on selline pikem teema, millest me võime ilmselt kunagi tunde rääkida, aga lühidalt kokkuvõttes siis nii. Ma soovitan, kui inimene nii tunneb, siis vaadatule, miks ma nii usun, kas ma tahan nii edasi uskuda. Või küsin universumilt, universum näita mulle, kus on need lahedad mehed, kes ka tahavad areneda, kes tahavad ka liikuda koos naistega, sest ma tunnen, et ilmselt see küsimus hakkas sinna suunas liikuma, et kuidas me siis saame, eks ole? Et kui üks liigub suhte sees ära, siis see suhe ei saa kesta. Siis see suhe ei olegi määratud koos olema. Ei peagi olema, sest et on karmalised suhted, mis tulevad meid ette valmistama tõelise armastuse suheteks ja neil on oma roll ja omad kokkulepped, nii et need ei ole ka kuidugi halvemad suhted või kuidagi nii õudne, et see juhtus, vaid see on aitäh sellel inimesel, aitäh, sa olid minu õpetaja, aitäh, et sa näitasid mul ära, et ma olen piisavalt tugev, et ma saan siit ise seisvalt edasi liikuda ja nüüd ma olen avatud universum näita, kus on minu tõelise armastuse kõrgema kokkuleppe suhe. Toose mulle ja siis elu hakkab sind ette valmistama. Enne kui see suhe saab tulla või ükskõik mida sa tellid, enne kui see kogemus saab tulla, siis meil on vaja midagi ära õppida. Sest miks ei tule kogemused meile kohe? Meil on midagi õppimata. Kui see suhe tuleks kohe, võibolla sa oma egoga lükkaksid selle kohe plirdi pikali. Ehk siis sul on vaja, inimesel on vaja midagi enne selgeks saada ja endas need muudatused ja nihked ja kasvamised teha, et kui see suhe tuleb, et siis oskaks seda ka hoida ja seda nautida. Aga tegelikult mul on väga hea meel kuulda, et sa ütled, et mehed liiguvad rohkem sinnas suunas. Sest ma lihtsalt olen käinud seminaaridel, kus ma näen, kus on naised. Et mul on seda tegelikult väga hea meel kuulda, et sul on täna nagu teine kogemus. Ja nägemus, et mehed liiguvad ka sinna suunas. Ja väga võimsalt ja tegelikult see on meie kui naiste roll. Ongi, et printsesid ajavad taga seda printsi on ju. Kuna see prints tuleb ja mind aitab, aga printses saabki tegelikult kuningannaks mitte läbi selle, et abiellub kuningaga, vaid ta saab kuningannaks ja siis tuleb kuningas tema ellu. Ehk siis me lihtsalt õpime mingid aspektid ära. Saame oma nätsud kätte, saame oma arusaamised. Mida valus on kogemus, seda rohkem me tegelikult sellest saame õppida. See on jõudne seda öelda, aga see on minu kogemus olnud. Aga uue energia, uus suundumus on kusjuures ka see, et alati ei pea õppima läbi valu. Et saab õppida ka läbi väga suure õnnistuse ja ka seda ma olen elus kogenud. Kaaslast, kes aitas mul väga palju kasvada, me ei tülitsenud, mitte kunagi, me olime praegu 3 aastat koos. Meil ei olnud mitte ühtegi selles mõttes nagu riidu. Meil olid eri arusaamised paarist väga olulisest asjast, aga selle järgi ma saingi aru, et
meil ei ole roll koos olla, aga me saime kõik asjad väga siiralt, ausalt ja puhtalt jagatud ja märksõna ongi siin aususel. Tuleb aus olla, hästi aus. Ja see on täiesti loomulik, et naised tahavad nagu elu jätkata ja kähkuse partner leida ja seda toetust saada. Aga ma ütlen, et üks hästi oluline samm selles on see, et naised peavad oskama öelda ei nendele partneritele, kes ei ole 100% õiged, sest et kõige suurem häda, mida ma näen praegu siin kollektiivses energias, on see, et naised on nõus leppima vähemaga, kui nad tegelikult tahavad. Jaa küll, noh, ta ei ole päris, aga teeme kompromissi. Mina ei usu absoluutselt mitte mingisse kompromissi. Võibolla see on minu roll. Teistel inimestel on oma elu, eks ole, kes on teinud kompromissi õnnistused teile ka. Aga ma ei tunne, et see oleks enam vajalik, kuna tõe ja ajastus lähevad pusletükid väga sujuvalt kokku. Me ei pea seda ära saagima või juurde kleepima, et see pusle kuidagi seal hakkaks kuidagi nagu kokku käima. Ehk siis tegelikult teevad naised kuriteo. Kõikidele naistele, et iga naise vastutus on see teid kuriteo. Kui sa oled nõus sellise mehega, keda sa tunned, et ta ei ole üldse küpsega valmiski sellises suhtes olema ja sa vead teda nagu vorsti nõhka enda järel. Nagu kelku, salvo kelk mööd asfalt, et sädemeid lendab, aga nii tahaks, et oleks sa suhe. Siis tegelikult sa õpetad meestele seda, et sul ei olegi vaja pingutada, sul ei olegi vaja olla mees, vaid sa võidki see poiss olla ja siis mädaldame. Oh, ma ei tea, nad on nii naiselikud, nad on nii poisi. Aga ise me võtame endale poja. No miks me võtame selle poja? Siis võtame mehe, ärme ole nõus. Et tuleb panna nagu selline kvaliteedi piir. Ja see ei tähenda seda, et me ei tohi meestega suhelda või kes ei ole veel nii-öelda nagu hull macho, siis me ei tohi nendega suhelda. Muidugi tohime, loomulikult, aga me ei hakka nendega suuri plaane tegema, abielume ja mida iganes nagu lasta endale kokku rääkida. Mis on ju siis nagu sellise poisikese tunnus, et sõnad on nii suured ja see teod, kus, mis asja nagu... Oh, oleks küpsest välja. Ehk siis mehi vaatame tegude järgi ja naisi vaatame tunde järgi. Mis tunne on? Kas on õige tunne? Õige tunne peab olema. Meestel on hästi oluline ka see, et ka mehed valiksid. Et mehed julgeksid väljendada, mida nad tunnevad. Et kui sul on tunne, et naine ei kuula sind ja seegi nagu ei ole veel selles küpses energias ja on veel selline nagu raskes energias, et siis ka mitte ennast lukku panna selle pärast. Ja noh, ma aitame üksteisel kasvada, et ma ütlen, täiuslik inimes ei ole, kõik me õpime midagi, aga tähtis on, et me oleksime ausad selle juures ja ei hakkaks rallit sõitma nendega, kellega meil ei ole usaldusega suhet. Sest see haiged saamised on nii suured lihtsalt, kui noh, ilmselt väga paljud naised on ju kogenud seda. Lubatakse maad ilmad kokku, seda ei sünni mitte kunagi, aga aastad lähevad, aeg voolab kogu aeg lihtsalt minema. Ehk siis tuleb õppida ennast väärtustama, see naise nagu üks hästi oluline roll, selline sauade printsessi üks oluline roll väärtusta seda tõde, mis sinus on. Kui sinus on tõde, et minu suhe on sellisel tasandil, et alla aususe ma ei lepi, näiteks selline latt. Mees peab olema aus, meie vahel on ausus. Kui ausust ei ole, siis see ei ole minu suhe. See ei ole tegelikult üldse kõrge latt, kust üle ronida. Aga kui paljud naised nagu isegi seda ei pane, et seal olegi mingid latti, et tulge kõik minu juurde, nagu ma meeldin sulle, hakkame koos elama, et nagu, et see tuleneb sellest, et meil on see sisemine tütarlaps tervendamata, et siis võiks hakata huvi tundma, aga kuidas teisiti saab, kui see on valus, sest et ei ole mõtet ju kannatada. Kas me võiksime siin kohas oma jutu kokku tõmmata selle mõttega, et kui meie sees on tärganud päris kuninganna, siis meie ellu jõuab see päris õige kuningas ja vastupidi. Kas on siis nii või? Ma ütleksin isegi niimoodi, et
ma tõstaksin selle kuninganna rolli veel sellesse samasse valitsejanna keisrinna positsiooni. Et kui me oleme need eri kuninganna aspektid endas vastu võtnud ja taibanud, et me olemegi juba kuninganna, me ei pea selleks saama, vaid ma juba tegelikult olengi. Nüüd mul on vaja lihtsalt seda ise uskuda ja vastalt sellele elada, vaid siit nagu. Et siis me saame aru, et see kuningas on meiega kogu aeg olnud. See valitseja, see keiser on meiega kogu aeg olnud. Energeetiliselt me oleme kogu aeg koos. Me ei olegi kunagi eraldi olnudki. Need karjapoisid ja printsid, kes siin vahepeal läbi käisid. No see oli väikene selline lõbustus. Aga tegelikult oma südames olen ma kogu aeg oma kallimaga koos. Ja kes siis valib oma füüsilisel tasandil ka seda olla, no siis on juba teine lugu. Aga tegelikult me ei ole mitte kunagi enda kuningast või siis sellest keisrist eraldi olnudki. See on meie enda sisemine mees, keda see füüsiline mees siis saab esindada. Sest see, mis siin praegu toimub kõik, on üks ära ütlemata suur põnev kirju unenägu, kus on kõik võimalik. Ja nii ongi väga ilus lõpetada meie tänast intekat. Tänud sulle, armast olla. Aitäh!